محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: باب الوصية بالنساء. Ken babu ɲa ga wasunu an da ŋa xa da ŋa muslimo ti xana yaxarun corogo. نعم. باب الوصية بالنساء، أي باب الوصية بالإحسان إلى النساء. Faaren ŋa alayhi salatu wassalam, a hadisen gebe, gebe, gebe ɲa ni, a ga wasunu muslimon da ŋa, الوصية, a wure ni manne? الأمر. الأمر. يوصيكم الله في أولادكم، معناه يأمركم. Wasun wure ni ɲamariye ɲa. Ku babu ni me ni di xaboro, seren ga na ɲi xaraŋa, i xarati limanan kaw. Alla nan jofandi haqiqa. An ga mi xarati limanan kaw, xana tuwa ko kitti ta xanta jofeni haqiqa. Ke a fa ga sigi o ga duna kebe lenki. O tuwanu ku, i tuwaxu ɲampuŋi limanan kaw. I tuwaxu a yampuŋu i limanan kaw. An ga na mugu bane nanti faren do ɲamariya. Fobe limanan kaxu ga na ɲaŋa bane kempo, ken nan xaw kuto nan maxa. Amma xawa tafsiri nde ɲi me gabondini kempo kamma. أوصى رسول الله، ma ke ɲa fe. أوصى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالنساء خيرا. Faren ŋa wasu ti yaxarun ŋa xeeri ɲa. Amuk ay. وعاشروهن بالمعروف. Man taxa kum maxa. وذلك بالرفق بهن والإحسان إليهن لضعفهن. Ngeti yiran ba yugan tin humen. Yo, nda kan ken xa famu mene, nga ke be ko ken taxa maxa. Yo, rora xeɲani kitabu gume ngir ke ko. Nawawi ken ti, قال الله تعالى. Alla dali, وعاشروهن بالمعروف. Xana yaxarun xani kapalle ma huti fi siron ta. Ma ke fe ba. وذلك ma ke ɲa tabat. Ha? Ay, ken. Mana na ba? ولن تستطيعوا. وقال تعالى, Alla dali, ولن تستطيعوا أن تعدلوا. Alla da hadamarenmun xibari nanti i ra nta ɲero, xa ra nta remi abada, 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 أن تعدلوا, xa ga talinŋono, بين النساء, yaxarun ŋa. ولو حرصتم, har xa ga na ken xanuwa. فلا تميلوا كل الميل. Xa ka ga nta xa maxa jungu junguyen patamaŋa. فتذروها, xa ga yaxarin banen ke, yaxarin banen ke ŋalla, كالمعلقة, xo fo jonginten ŋa, a munguyen ga ɲa da ba. وإن تصلحوا, xa ra ga nta har talinŋono i naxa ŋa, talinŋoyen ŋaxen ŋa, xa ga na finin kun sirondi ke, وتتقوا, xa ga da xa du korosi Alla yi, فإن الله كان غفورا رحيما. Alla na xafarindana ɲa, koma sirungollun tugandana ɲa. Ma ken pe ba. Ke aye kundu sasa, a da sefa xore ko on xawo tiga. A ti, لن تستطيعوا أن تعدلوا. Xa ra nta ranini xa ga talinŋono بين النساء, yaxarun naxa ŋa. ولو حرصتم, har xa ga na a xanuwa. Fi a xa ayu ŋono, hadisu ŋono, qaidani ŋono, i su ga ɲamarindi ti talinŋontaxu ɲa. Ma faren ga konŋo yimme, alayhi salatu wassalam, nanti alxiyama kota sere be ga ma talinŋo yaxarun naxa. A riniya, وشقه مائل. A karan xenunte, ma kundum pe. Idan, ke aye do kundi ga mu kaxini me kammo. Parce que Allah xayile dal ni Qur'ane, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. كيف أمرنا الشرع بالعدل بين النساء؟ ويقول الله تبارك وتعالى: ولن تستطيعوا أن تعدلوا. Allah xa ti, sariyan do ɲamero talanŋo, Allah xa ti xaranta talanŋo. Ma ke ya fe. Woni kapu me kamma. Woni talanŋo ke ya xarama. Sariyan do ɲamari kan talanŋoyin xabila, Allah to waranta kan talanŋoyin xabila la. Ma fo? Onda ku filli bogu me yani birebe, wona tu, diga mbane soga tengin do diga me be. Xangani filli su kafu me no kubane ke kammata, ana tanaqudu ɲa da barni. Antina Allah yo iman do ɲamaray, Allah faren do ɲamaray, makundumpe, xalay me letina xade orante. Xo xonno nga Qur'anen xaranga moxo be. O xonno ina Qur'anen xarango kunduwa. Inda xara kundu nga falle nati Qur'anen te diga mbane ko mo sere. Ma ke ya fe. Tayyib. Talanŋoyen xabila ni na fillo. Sondomen talanŋoye. التسوية في المحبة بين إنسانين. Na soro filli yokkondi xanuye ŋa an noxo. ولا، والتسوية في التقسيم بين شخصين. An na mana na soro filli yokkondi an ga na ɲi fo taxandini naxa. Kumbana. Na soro filli yokkondi an ga na ɲi fo taxandini naxa. Allah ora ke da moranta ke da. Est-ce que Allah na do ke ya? An daga yaxarin bane noxu wuru fili, an nan xawtale do ke, an toxo yere, an ti bo la asatiya. Lanta iya, il faut nan ta xo yere. Allah ga dali Qur'an de. Hein? La, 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 la. Godo na xati yam xanŋe, an na godon ciki xay bane, nan na godo bane xay bane, nan na ti la, lanta iya. La, gare ɲan ke. Gare ɲan ke. Gare ɲan ke. A ga do rebe. An do sondome keno. Sondome lanta haralle muku filiya, Allah tay. Allah yi moxo ɲana sellan xoni bane su ganta tuna maxa. Nanti ke yan xota maxa nan xoti ke. Allah yi ken debarni. An ken debarni kam moxo taxandi ndu. An ga na kebe xobo ke da, an na mi xobo ke da. Ke ga na wota na jara, ke xanda wota na jara. Sella ke Allah yi moxo su debarni. O ga ti nan talaŋon to ɲa. Ma ke a fe. Xa sondomi ke noxo ŋa ما يطلع عليه إلا خالق الإنسان. Hadamaren men bane, n kamana bane, ni gidi kebe ga seren sondomen noxo. Ken kat, ken kitene kam. Sababu ni ɲaane. Bonun ta ko fati ken ŋa, hadamaren men noxo. Ken na sababu ni. Misala, yaxaru filli yamma. An ga na ti bane be da taxu, a na taxu. An ga na ti bane da taxu, kata ga taxu, ma soron ga ta xar wara kundu. Ya xe ga na dalla wo dalla sondome ke. Kebe ne ŋa na kitte ŋa. A do kebe xote ŋa na kitte ŋa. I ra nta bano na ma. Sahe wala la? Sahe. An ga na ti bane da fonti maxa. A na duwa ŋa nda ŋa, a na salli, a na la ɲa ga nda ŋa. A na ta nda ŋa nan kirun ta kundu, o ra yi muɲini katta waxati ya. Bane ŋa na ti fonta maxa. Bo manga daga sumundindi ya pour xana gam. Amma daga sumundindi ya, an ga da ken xallen kine su xanta ken. Kura ga na dalla, ga na ɲi dalla, na ga na dalla wo dalla. Ya xi sondome ke, an ga duruxoto wo duruxoto. A ga ra xan kita kara kebe. A da ga ra xan kita kara kebe, lanti yokkon ɲa noxoti. Yaxaru ku xa yimme ni waxati ni ɲogoni. An na famu, i ɲaana seytaane faru ɲa, i nta duŋene haqiqan payini ti yaxu ŋa. I ɲaana seytaane faru ɲa. Seytaane faru ɲa, an ɲi me tu xa pay, fo be ga sigan kene ga di falle koya. An ŋa tu xa pay. An ŋa tu. Xa na tu xa ko ŋa nanta, a i ke ke, a finti maxa ande, a mi ke topide ande, xa ŋa tu xa pay, fo be ga siga ga di falle koya. Parce que haran ke ɲi me ay. An na famu, moxo be an ga ɲaana, i be ga na ɲaŋa ŋa, an nan palle koyna kama. An ga na ɲaŋa ken tu ke ta. Daga junguyen sababu ni mura ɲi me noxu. Daga junguyen sababu, an ken ga na tara taxun taxun, an ken ga na ti kuru, yaxaru go ndani ga janga ga na ti kuru, an ti ko ken birani ke ta. An da talan jambi me ken xati. Bon, ke an ka palle ma ke xa na tara kuru banta ke na daga kuru. An da ti taxu ken na taxu. An da ti fonti maxa serenti ke laxemu. An ke ŋa moxo ko ŋo do an tanga. An ga kina haybana do fo ŋa. Sondome ke ga na dalla wo dalla. An famu a yan xana. An famu ba? Lan tastati'u da do ke ɲa. Ke ɲa ni digal legere ke a ga ti, wa in tuslihu. Mana ken digame, a da xa timmandi, timmandi moxo yogo yi mene. Parce que yelle ga na ɲa hari, yaxaru ku filli baane ke a teri moxon do, a sefe moxon do, a duŋe moxon do, a xaye moxon ŋa an da. An condo men ga duŋe a wure, baane ke a moxon da ŋa, an condo men ga la tonayi, ken di moxo su. Parce que ɲan ken no, ken diga ma da timmandi moxo tana, a ma ta nan xusa xa wara mene. Ken di moxo su maxa toxono ŋo xo fo fitanta. Matu maxa din faamu. Ken diga ma da ken timmandi ko. Ken di moxo su, a na faamu. لا تذروها. فلا تميلوا كل الميل. Maxa xosi mile bakka kamaŋa, mile mpata maŋa. فتذروها, na xosa wara no ŋa كالمعلقة, xo fo jongi. Tanke na ŋa jibini de bari. An ke na ŋa jibini de bari. Hara ke ŋa na ɲa fo ma ɲante ɲa, an ke na maxa ŋa jibi. An te telan xada ŋa na xosa ŋa jibini ncu wara du bari. Voilà. A kota ŋa ni kota be na wuta na kin sertana, a di bono ta xusu. An ga na i taxande ndebana, an na ken kuma, manna fo buta, an na kini bane, an na muxunda ken ŋa, ken te telan. A di jasanta xusu. An na islahu ɲa debari. An na du korosi Allah subhanahu wa ta'ala. Idan, yere. وإن تصلحوا, hadamare mu ɲa fon ken. وتتقوا, Allah ya fon ken. Yaxun fo xori ɲa. An da faamu. Allah tabaraka wa taala de yaxaren corgonden do Allah kanne ɲa kafu. Yaxare ke bane haqqen tan xo ŋa de. Allah xa ke ɲa daga to وإن تصلحوا، يعني ما بينك وبين زوجتك، وتتقوا الله. Ba ko ndompe. Ken palati manne, فإن الله كان غفورا رحيما. Janka yaxare ŋaxu. An ga ni debara an do kona xa xadi. فإن الله كان غفورا رحيما. Anta ko ŋi ndo fi batte ŋa na ɲi fo be Allah fo ganta danga kebe. A do koy, a ye legere de koy, nanti yelle haqqu ga yaxare ke maxa yan, i dan naxa ŋa, an ga torono su. A ken toronde no ko ŋa yaxare ke bane haqqen ta xan kama Allah xa xalle ŋa. Maxa ma faamu. Yo. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استوصوا, xa da me ɲamari, بالنساء, ti yaxarun ŋa, خيرا, fo sire ɲa. Xa da me ɲamari ti fo sire ɲa. استوصوا بالنساء خيرا. Xa da me ɲamari ti yaxarun ŋa xeeri ɲa. Bakunu. O ga ro babu ken ko xadimu ŋa digame be ko. Ken ni an ga ti xadanga. Wona nduru xoto ya, wo tuwaxu na maxa dango limanan kaw. Ken ɲa na xo tuwaxu su ga danga limanan kaw xo ta ɲa na xo ken ɲa na xo tuwaxu xafu. Na tuta na kota. Ken mana ɲa ni wona digamu kutan kasiri. Fare nga digamu ben ko woni tan kasiri. Parce que ken ŋa deba gabe fa ngero soro kuna xalin kilen ki kota ke. I ga su ɲa ni maxa fixan deba ŋa, fixan deba fe, ami imanun deba ɲa ni. Fixan deba fe de. Ŋa na ti be da ke haramun te ɲa ni xatte yaxare ŋa. A wurunte na daga, awa, xotte yogo bagandi no, a wurunte na daga, aya yogo bagandi no, a wurunte na daga xotte. Xoy i kum maxa masala ke ga ni xo, fixan masayila ɲa ga ni, fixan masayila fe, aqida masayila ɲa. Matu maxa di digame ke fa. Fixan masayila fe. Parce que nke ga na ra di sa wor le ga ti da daga na ɲaxen kapunta. Matu maxa di digame ke fa. Parce que a ken tini ndanga ta daga xamati nda wajabi. Aqida xalle fe. Parce que sele haraga daginda daga Mamudu da. Mamudu ma daga. صحيح ولا لا؟ إذن المسألة عندي أنا مسألة عقيدية، ليست مسألة فقهية. Faramana na tukin tampindini, nke da hadisi ŋoriyani de, nke da cheikh yogo wara ken tiyani de, ke su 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 na maxa i jarbiye ɲa. An na limanan ka xuɲa murunu, man fixan tuwa xuɲa murunu. Faren to danga استوصوا بالنساء خيرا. Lenki an xaw tuwana na man ko xeeri, an na soro ɲamaray. Xar xaya kun katu. هذا معنى استوصوا بالنساء خيرا؟ لا، أنت لا خمخيكم. والله أعلم. فإن المرأة yaxare خلقت, i da taga, من ضلع, baka saxaban xotte. وإن أعوج ما, fompo jungunte ŋa, في الضلع, ga xotte ŋa, أعلاه, kammu ke bangen. Yaxare, an ga na saxaban xotte ŋutu, minna jungunte ɲi mey, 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 men saxaban xotte ŋa kammu ke bangen. Kebe tontonte nga gijimme nga ga jungini nan daga tonte xodo. Ke ɲana saxaban xottu, ke ɲana noqu, saxaban xottu noqu nin cufo jungunte. Fa in dhahabta. An famu? Manne a da ke misale kita nanti, a kunganda manne nanti, wa inna a'waja ma fi dil'i a'lahu. Maxa simma nanti yaxaru yogoni no kunciru ɲan, donc kun kumba ke yaxara la. Yaxaru ku fo siru ɲi ma jungunto. Digame ke wuren ke. Fo sire ke yimme yimme an ga wor jungunta ku be ni bo be ko irina ma nan kunganda. An famu? Fa in dhahabta, an ga na awa daga giri sasa. Tuqimu, hanga tinanga saxaban xotte ke talŋonti. An da saxaban xotte ɲa wutan tang mulla na talŋondiya. An da manne ɲa. Kasartahu. Kasartahu. An na xosona. Yaxarin ga siro wo siro. Wa inna a'waja ma fi dil'i a'lahu. Yaxarin ga siro wo siro. An ga na tanga bakka yaxarin jikkunin kunna ta na ɲoxo ɲa bonondi. A na ɲoxo ɲa bonondi. A ta bakka yaxara. Suxey misi gebe ke do, sefe gebe ke do, korosindi gebe ke do, xibar gebe ke. Awa, an ga na ti yaxare nda sine be, ŋa yaxare pillandi muru, xana sine muma ɲa, xaga me, sefe me da, ila. An ga na tanke ŋa yaxare makka ke ŋa. Ah, non, non, xana sine muma, an ɲa na moxo gamundi, Alla ga kenda, an na debara, Alla ga tela nawa. Ma ke a fe. Ken cine ke diga mise suga da ɲa nati, c'est pas grave. Alla kenda ba. An na yaxarin pillandi ma. Yila Alla ga titini c'est pas grave su, yaxarin diga me ɲani su, an ga na rey su an tampina. An ga ma mulli su an na ɲaxarin pana ke an wala. Fillandi ke ga be ga maxa an ga na ɲi fo kappe ko da be, xa ga an do kitare nga buguti xare ke be. Maxa simana ti ke sire ɲane. An ta fasu fana ke be a ga ɲa maxa. A xa xalle bono bane. Ke ɲa fay ke yogoni ga tini yaxarin ŋarano ɲa. Aywa, ti عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استوصوا بالنساء خيرا، فإن المرأة خلقت من ضلع، وإن أعوج ما في الضلع أعلاه، وإن ذهبت تقيمه كسرته، وإن تركته لم يزل أعوجا. An ga na wara xa, لم يزل, an ta gilli, أعوجا, jungunte. فاستوصوا بالنساء. Xa na me ɲamari, xa na ŋa su me danŋa, ti yaxarun ŋa fo sire me yi. متفق عليه. وفي رواية في الصحيحين: المرأة كالضلع، ضلع. Nke xalle ken ɲa kumi na fatha ɲa na lam kay. Ha? Ma sukunu de sar suma xa. Fatha ɲa na sukunu xa xanu. An ken xa ma sigir. Yo, ken bire jam'u ɲa ni. Jam'u ɲa ni. Sa yaxaren noxo saxaban xottu ɲa. إن أقمتها, yella an ga na awa a talon, an ga na tanga talongondini. كسرتها, na xoso. وإن استمتعت بها, yelli an ga na tanga daxale munu tay kundunŋa. Mana an ga na toxo kundunŋa. Ma ke a fe ba. An ga na toxo kundunŋa, استمتعت, an daxale munu na de, وفيها عوج, junguye ŋa yi. Iyo. A di junguye ke an. An ga na tanga jamu kita ti yaxare ŋa su, an na jamu kita di yaxara ku ke an. Yo, an ga na tanga ken bakkay kunŋa, an na bonondina. Bonondine ke mana be a ga konŋo, a wure ni an na ɲoxo ɲa bonondi. وفي رواية لمسلم: إن المرأة خلقت, yaxare ŋa i taga, من ضلع, bakka saxaban xottu ɲa. لن تستقيم لك على طريقة. A ra nta talonŋono an da kille su kamma. فإن استمتعت بها استمتعت بها وفيها عوج. An ga na daxale mutay su, an daxale mutay kundu ɲa junguye ŋa yi. وإن ذهبت تقيمها كسرتها. An ga na daga tanga, mana an ga na giri nan tanga tella, an ga talongondini, an na xoso, وكسرها طلاقها. Tafsir ke be n ga da debar birenu. A fa ga tala la. Xoso de ke mana no mane. An ga tanta ke baki yaxara. Ma ga fa. An na yaxare bane ke ɲi wacca yogo. Jikku be ga ra yogo fana bonondi. Ke na ile tele yogo filandi bonondi. An na ile tele yogo sikkandi bonondi. An na xoso kora wa. Jikku bane ke. Ma ga fa. I na ti kura ti kuru. I na taxu taxu. Yo, ken ɲa da yoxunu mane me bonondi. Mama na ko sa taxu ke fa ban kanu sere me taxa mulina ya. Xa duna suna hay be ke wara ay me bana tawa. Ay me bana hay be ke wara. نعم. قوله عوج، عوج هو بفتح العين والواو. Yo, ayn ke kuma fatha ɲa ne. نعم. وعن عبد الله، نعم. A ga na yaxarin tagande be ko sahaban xote, a wure, tasbihu ɲani ba ma. La, yere ke hadise ke be ga kongo maxa, ke ni tasbihu ɲa. Ke ŋure fati al hadisu yella ga korene, kata hadisu be ni ga ti Allah da hadame yaxarin taga bakka o fa, mana, Umuna Hawa taga bakka o fa, fa ba hadame sahaban xote ɲa, ken ni tasbihu ɲa. Ken pa tasbihu de, ken na haqiqa ɲa. O ma Hawa Allah da taga bakka o fa ba hadame sahaban xote ɲa. Yo xa digame ke ken bogo maxa yere, sahaban xotu ku kunna tasbihu ɲanta. Ya sahaban xote, an fam haju nga kamma hadame remme nga moxo be. A ga haju be sirondinanga, a ga fo be sirondinanga. Parce que aya faya, an ga tu, aya faya bartini, sahaban xotu ko ɲa xingi ye kundu ku sasa. Ama wori, an ga na ɲi jofene, an ga na ɲi kiɲeni legaru ku yere, noxo ke wure fofo tere. Mais parce que a ga noxo kebe na wutu yere kundu sasa, karate ke na wutu geli geli yere wacce ma kamma, a ga sakka kebe kamma, fo de ken kete bantanga. Sahaban xotu ku, ku karo filisu. Butten do sondo men do, fini be ni ga hadame remme nga, fo gari kita ta mor muskila nga kitana, sahaban xotu ku fa ga sakka kunya kamma. An da famu? I ga ɲa lafa bane. Gandi ɲa lafa bane na ɲa xotti bane nga na ri kamma yi. Ga misal Allah nte jimmi, Allah nte gilli, Allah nga mo girnan kan gebe kebe su de barni. Allah nte. I ge manga. Xa ga di ɲa sahaban xotu ni taxandi taxandi ɲa, ni ɲa kar, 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 nga ma ranga na har jaxen kar wacce sahaban xotu. Tiye kebe ge na xanga. Xotu kuraye. An da famu? Allah, xotu ku, i ra girna xene fon. Xa tiye ga nta xena xanga. I ra nta girna xene. An jimi ta fodan jogi walla i na xose. Ma kundum be ba. Idan, a de yaxare tasbihun de ber ke ɲa yi. Ke yere hadisu ku be ni go maxa yere, junguye ke ba ga ko ŋiya. I na fan mande. Donc, nafa ŋiya ma nafanti. Junguye ke. An ga nafa su kitte, an na kitte junguye ke ga ye. An ga nafa su kitte, an caxaban xotu bole. Junguye ke ga ye. Junguye ke ga nta ye, an na ta ken nafa kitte. An jimmi, an jogi, walla i na xose. Ma kundu be ba. Be yaxare xa da, yaxare ko ya, yaxare xa da kundu. Ken ɲa na ga tandanga, إن ذهبت تقيمها كسرتها، وإن استمتعت بها استمتعت بها وفيها عوج. Amba, ma fam. Yo. Xa, ma ken putu ke tanga tella de, parce que ken xa na sefetana. Soro ɲogoni ga na kari no ŋa nanti yaxare ŋa Allah ma taga baka hadama fallen xote. Ke sahaban xote. An ga na ku ŋa di su ko ŋe da i na ti kuna tasbihu ni ɲa yi ta. La, kundo ken noxu ken xallen do tasbihu tabana. الله أعلم. وعن عبد الله بن زمعة رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يخطب. A da Nabi mugu a ga xutuban xaranŋa, وذكر الناقة, a da ɲogomen xibaren ko. Mana Salih ɲogome ke. والذي, a do sere ke be, عقرها, ke be ga da Salih ɲogome ke kutu fun kutu. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allah faren jaabi, إذ انبعث أشقاها. Biren be Samuda dunko nuncu garma jigen ga na seren be. An da famu? Tafsirin da na taranga, yani, Qudara bun Salif yogo na Salif bun Qudara. I su garma jigen ga na seren be, bawni biren be ga da bawlanta na muru, sere be ga bawlanta ni mananga, awa, an ke ɲa ga du koy nan tinke ni la karni. I su garma jigen pata ɲa ba. Yo, a ti ken ga da du xay, انبعث, wure na yimme anda, ما بعثه أحد، إنما انبعث. A yimme anda du xay ta, nanti ke ra i danga. انبعث لها رجل عزيز. An da famu? Sere anda du xay golle ke danga, عزيز. An da famu? Sere yani sere xore ɲa. I ga tini sere be danga Aziz, a me ga ma gabo jama. In ke ɲa xili Aziz. Xo a ga koŋi Misra Aziz. Ma kempe. Yo, Aziz ni xo sere be ɲu ga tini, ya xama xo xoro ɲa ni me ni ma gabo jama noxondi. An da famu? Tayyib. Alimun, a sembente ɲa ni, mani'un. A tangante ɲa ni xabila noxo. Mani'un. Dhu mana'a. Kun ŋa xabila noxo soro be ni ga sere su ga tangana kiɲe katiya. An do kati su wara ne me. Ma kefe. Tayyib. في رهطه، mana منيع في رهطه. A tangante ɲa ni i jama noxo. Ma kefe. Yo. ثم ذكر النساء, sage farandi yaxarun xibaren ko. فوعظ, kawandindi, فيهن, i du. Yo yere, قد يسأل السائل، لماذا farenŋa ke hadise noxon ŋa da Salih ɲogomen cefen do yaxarun cefen ɲa bane? لأن Salih ɲogomen kutu fun kutundana, a da kutu استجابة لرغبة امرأة. Na yaxare yogo ya sagon jaabi, yaxare be ga ti ke yigo sugana ɲamura ni ke, i fanna Salih ɲogomen ɲa kutu. Salih ga ti la, ولا تمسوها بسوء. A ken xati ay fo serbe gi ke molo yoxo i fo kanna. Ma yoxo duwan ma sange ma. Na. Ba kun cara na kun ma ne me muru yoxo. Bono ta xibaru kuni yigo be bono te. Inda ke mo le kumere ina ime amme bono. Serbe gam bono ta ina ken xaw. Ba serenti kungutu ya na. Idan ke ɲani ke xanga bawlante, a ga ti sasa i ke kutu. Allah ta danga, Allah ta kamandanga mana, ma hara toxo ko, انبعث أشقاها. Yani, أشقى ثمود. Samuda xabila mu mantu su garam jigen ngal kebe. Ke ɲi ma ke ɲa du xay golle ke. Donc, on yaxar monon ta ko. Salih ɲogomen kutu fun kutunde xibare, on yaxar monon ton xibare ɲa. Ma ke affaire. Kembere, munasaba be ga faren ke digame, ado yaxaru ku digame ke be ga ri na ga ko ina xam ala banda. Kelle ga na ta yaxaru xibaren ko. فوعظ, kawandindi, فيهن, yaxaru ku di. فقال, ti, يعمد أحدكم, xadu banambe, awa tugunu. Ana famu? فيجلد امرأته, ana yaxare, ani ya xellaga. Soni kan xanne na kun xadanga, ana guma. Naam. Amati فيضرب امرأته. Ani yaxaren kafu, kafu nde fede, جلد ira ga ko do mana be, guma ndembe. Ana famu? Ana guma, جلد العبد, xo komen ga hore ga komen katta mo kome. Ga guma na mo kome. فلعله يضاجعها, hara ɲana xadana ile tele saxu, من آخر يومه, kata kiye ɲime ga xen. Kota gere gere ngana ni kiɲer bane, ana ne ina me lu xandi saxa. Idan, mana fare da haqila loxa kuɲa ko. Ada haqila loxa kuɲa ko. Yo, yaxare ke be kita ɲogome ke fare ga da xibare ko. Ada gere ke digame be ko toni kapme kam. Woni kapame ana ti yaxaren ke maɲanta ko ke magiri de. Gere gere gal. Har sala ko ɲogome kutunde yaxaru maɲanta ko ne. Ma ke affaire. Woni kapame kundo. Maɲanta ko magiri. Iyo. Yo, xa ke ɲan cikki ba. Anga kataba. La. Farenti sallallahu alayhi wa sallam. Xadu bana mbena tugo tanna gira na ɲaxin katu ko komen kama ɲigo nga katta moxo be. Komen kama ɲigo nga katta moxo be. Yogo xana ke wutana ti farende ya komen xa katunde nden ndiya. Nda. A yaxi nga ke be a ke ɲa ko soro ɲi kama i komon katta mi ga di jugi. Digan ga be fare nga ɲangani ko waxati ni ɲogoni foye woni xaraya ke ni gatana العلم يؤخذ من أفواه الرجال. Seren bani do kitabu na maxa toxo sakka kompen no tan di bogu kata tuwanu ina kumanda. Fare nga ti awa, da i manke be ro xa kamma xana boto haraga na ɲa fatan binne ɲa. Est-ce que an ke ne semo fare nda xima ɲa bogu fatan binne xibare? Est-ce que fatan binne ken pati kallanke ya? Fare ngir ke ko. Ha? Kallanke ya. Kallanke ya. Mo fare ngir ke ko. Haraga na ɲa fatan binne. Wara ko kara ke janta. Jamaata binne ɲa xima nga. Na tuwindiya. Wala hada, yani, lazim nga ni diga me be ko xada nga ko lemna daiman hari Facebook tu nga ɲa ngana safidi aya fay ke. Sere su ga na ni digamu na ga digamu wad'iya be no nga, saqafa be no nga, culture be no nga, angare kem bora bakka digame na nga digame ke ko. Magar. Kurle gere be fare ngadi yetwa do kora yimme, nti fata bini. Usama na. Donc, an ga na mpagri ke a kina kay tariqatu tafsir ni biren nga tanda an ga na sere ndiga min passer ni sere ke yimme ala hala pay. Ada aqida, an na diga min passer ta ala hala da aqida nya. Fare nga aqida da man ne fata binen kam. Kutan be fare nga sikki Makkan kon kamma madi Makkay. Na kalima ko ngi da kalima be ga di da warame gali gali tampile, sino nati tampile fo sini adi ida game. Allahu akbar, Allahu akbar. Ati kon ce ga daga. Fatambi. Fatambi na yana ce ga daga. Ana fam. Farendu koni wara i ga tintay, hara xenko, hara salli ji, hara di yaxu moxo, i na tu. A saxiro ɲi koni kamma. Xisen kundon tu a kun kota ɲan ha. Xisen te dungen bakka si i do seren cu suna xangi kundon tu. Idan o annabi ke xorna ken xallen coxondi. Kingana diga me tana suko sere suko da haybe waray. Wotina ndanga wonan tafsir ke, an tafsir ke ko de wona mo fina. Fasere be ga maxa ko wona mo fina. Mais haybe nta annabi ɲimme ga haybe nta diga me. Annabi ga ɲi soro kube noxonga. Wallahi hari botu fata mbine mani tewene. An gana tewene an grinti. Hari botu, fara mari na tanke ɲana xisen. Annabi ɲimme le ati xa kebe ga ɲi xama xade hara xabuto ga inda anda ɲa xa xise xana botu. A ken ni diina ta woni moxo tana. Hadise ke ri i kuɲa bire moxon ko. Diina ke nga mulla moxo bana ko. Madu ma xalim ba. A di kuɲa bire moxon ko. A falle diina nga mulla moxo bana ko. Sella gari ngar ɲoŋoye ko su. A kore katte a ngar ɲange ŋeni xa kuma xa moxo ke be. Siroye kene minne diina ke nga mulla moxo be wati. وإن تأمر عليكم عبد حبشي. Ma xama fam. Ina. Idan kembre, diga mu yogo nan ni famu kunya. ثم وعدهم، نعم. A ɲa diga mu ga toni to ko gani Turki sere go no, ɲa gira misiri bonde ŋa. I ga sere, i ga di jere si ga salline. Sere ka fatan binne. Furgume ke da salline fure. Turki. Atan, an baka jama ke, an salline fure. Fatan binne ke, an ta salline fure. Dari gar golle be ɲa fatan binne Tunis xari wala. Xama wala. Tayyib. Tayyib, wonda gade. Wonda gade. Diina ɲana goma xa, diina ke do mabadi iningori. Ana do principe nilli, a do simme yulli. O ku xa be ni wacca Alla ga do xa wara xa kane Afrique wa ga ke, o ga xawna ke be kun xara wacca. Ken ya xara diinan xara xay mini. Maxa to bambi ndo sere batte nga anta sere ke maxay fofo. A ga fofo kuma anta maxay ke. Gari men. Donc an xay menan gira nan ciganto. Ma ke affaire. Voilà. Do xodan gagné, do xodan perdu, man no kuda ke. Ni fata binu do gumu ide kapnderi ga jangde bere de Tunusi daru masibu sundangin ke. Sa awda na man raciste Tunusi da dalil ken ko. Suran jamanu ko jamanu be ga raciste kuntiya ma kabo. Xana ngare do debe mbatten xanda fata binne su. Do xodan xibar. Ke ma watte tana ni no, sangantan xibaru. Sangantan xibaru. Ha? Xa gana kumba bataran xibare ngana ni a ga watti soxunte ɲamante nga seren coddo me nga bana, anta ke ma fuluma. Fatan binne ni kun katu. Bo xa xaro xoda ɲa xa ga sangana. Xa kunna gagné wona soxonti ma xada. Inda xa katu xana dago population ju su katu xa jamane no. Kenni na commandant nga nanta annabi ɲimme ke gada mabadi ni kube ni riti, o mi terinka. I kumbe gani, i mi terinka, o su mi terinka. Awa soron pa yo dina mission ti keɲe. Yo ga kente sigi o kuku, wajibi ngani kebe Afrique tuwano, dina ko wor mo bona ko xadanga. Dina ke ngar ɲongo enta no honde. Ngar ɲongo en pare ni gir xa kuɲa tafsir nuku. Kun tafsir ni xabe ni ga ngar ɲongo, i ngar ɲongo ngoni. Kuɲa fay xaga kube ni wutu sura ko kuma. Bo o xanda ke ko xadanga wure fete xana sura kun koni. A wure fete xana mbariya, a wure fete xana toxo fo ko ngi daga do fonga. A wure ni ata kebe ga maɲa wono ko ga ko mo kebe ga maɲi xana ko da xa ko. Ise de na de ba ngana fo ko sura kunna dat sura kunya mulla. Donc pourquoi xaga fo ko africain ni kuna? Ha? Mat ma xadim pam. Na. Ba lemunu ko xa waxti ɲogoni. Ona nususu ni xara, ona jungu muri no ko ngai xa ko sina ko na ko xa te denne do me. Ke xa fet haqiqa, ke par sahaba. Ke par sahaba, wa ni ɲana, o taxan le mo ɲana, o de, Mauritanie ko ŋo, Mauritanie, bangana tan Mauritanie taxan ni sura kundu fota mbin no xale, ki so aka fofe. Ki so aka fon. Donc, sere maxa Mauritanie ga men xaraŋu na, anda sura kundu, anda ga bari, xoy kunga bara gay mo be xa xam bari kundu. Hakala te ke ko mo. No, wotini ya xa duru xoto xa ko ngi da ke maɲa, ke maɲa, ke maɲa, xa sike xa xana ga tani cigindi fonne. O pourquoi modi ni ncuga kurunu, kube ni wacce gada, lemini ke be ro ko songo do ko mon cefe. Pourquoi modi ni ncuga kuru? Limada? Mais Mauritanie modini do Mauritanie tuwano, xara tuwa, xara tongun ko. Xara tongun ko, pourquoi xaga walla i ga ken bana rono ko songara. A xayi a do fanke ke be ga misilama kun cefe ɲani. Koma kun tongun ɲa ma, koma kun gare. Mamoudou kiye ke wara, na Mamoudou kiye ke falle wara, nge, maga tagi ɲingila. O ga kiye ke be lingi sire na sire ɲa kome, no do ke ɲi me, me keta. Bana wona haqilantan xallen pay. Wa pourquoi su xakun cuga mullin kunu Sise lan kondo, Njaye kan kondo, man xar jamuni kuko. Murtani modini ku jamuni. Sise ni. Tandi gora Murtani. Ay, ay. Tandi gora, ay, ku tandi gora ni gara ni no, attention. Ha? Anya kan soxo ta, jamuni ku be no be. Sise lan ko, Sukunani, Njaye kan ko. Ado Yato Bere. Parce que Yato Bere ni ko xamani ngel tunanti ye wono ngamene. Ngel kim bagre ken pusasa. Xar tungu ko. Komin Alla ga da liti dunay, an ceda kun dabari quand même. Maxa toxo mullin kuru ta pour an ken nan kisa. An ken nan cede ta. An ken nan cede ta. An na fam. Al muhim, xa fagi bagandini mawdu. A ti, ثم وعدهم, farenga ri kawandi ken palle, في ضحكهم, i soyenga, من الضرطة. Ya, amma ke ga wala. Fanke nga na bugu hadamarenme. Foyo wano wala bonta. Mani ni ke nga? فلعله يضاجعها. فلعله يضاجعها, ray ɲana dana saxu, من آخر يومه. Parce que xadin xaramoxo ke be gede mu, nga ma sigi xote so a duran kamma ma wuce ke gillo fara xatini nga xaye. Ni ko ken ke mene. Xa komi nga ma duran ciga kamma yani. Iyo. ثم وعظهم, sage farandi kawandi, في ضحكهم, soye kay. من الضرطة. Ken lada ɲama ken mani. Ma lada ɲa fati. Lada ɲa. Aw kuy mene wona kammo. O kuy mene bane. Sere nan banka ɲambe soron cusuna kami gada xanne muko. Inti soyina nga gana ɲa njoto comme jota duru gana le munya gana. Xaxri sunya gana inti ya bunya ni raka. Ma kiya fe. Farandi kawandi ke nga ti لم يضحك أحدكم مما يفعل. Sere ɲimme ga kebe de nan coyin ke nga mane. Ma kiya fe. متفق عليه. والعارم بالعين المهملة والراء، وهو الشرير المفسد. Iyo, sere bononte ɲan, sere maɲante, fo bonondana. انبعث أي قام بسرعة ناقل كرمة. ما كنتم به. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يفرك مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر، أو قال غيره. رواه مسلم. A ti, Abu Huraira ti faren jaabi sallallahu alaihi wasallam, لا يفرك مؤمن مؤمنة, mu'mini maxa mu'mini yaxare xoni, mana mu'mini yugo maxa mu'mini yaxare xoni. إن كره منها خلقا, yella n ga na xonindi gelli yaxare ke jikku su, رضي منها آخر, manga dunŋe moxo jikku tane. Sere suri tege mpe ba. Ha? Anda ɲa ku ko wari yaxaru ku filli be ga maxa ma yaxaru sikki ga maxa ma fumbe ga mpunke ma. Bane suri funante jikku. Bane su ga fi fi go ya ganari. A tengere xeyo, a tengere xeyana. Fo yogo ye ando yogo an katta wutu do, mando yogo an to wutu do. Fo yogo ye ke an katta dabari nanda, ke ra dabari nanda. Bi mana wure ni a bane su ga yi, a di bononta wudi moxo su, mangada xeeri yogo ɲaana ko ken xeeri ganta, bane ke no kunti. Maxa xosa mu mancusu, la yafrak ke wure ni, anna maxa xosa barayi memu, anna maxa barayi du bane. Anna xosa bara sere ke may du bane. وقوله يفرك هو بفتح الياء وإسكان الفاء، معناه يبغض، nan xonindindi, يقال فركت المرأة زوجها, yaxaren bari kinaya, mana na xoni. وفركها زوجها. يفركها بكسر الراء، يفركها بفتحها، ra ke na fatha lay. فرك يفرك. Ma ken be ba. Kellini waznu bi ugatin da فعل يفعل. أي أبغضها na xoni, والله أعلم. وعن عمرو بن الأحوص الجشمي رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع. A da Nabi mugu حجة الوداع an tinanga يقول a ga tini بعد أن حمد الله تعالى وأثنى عليه, a ga da Alla tiganden palle na ɲille tigandi ke fillankonŋo. Anne Alla maxa, وذكر, a da soron cimmandi, ووعد, a ga kawandi, ثم قال, a ti, ألا, na mu tonŋundi, واستوصوا, xa na me ɲamari, بالنساء, ti yaxarun ŋa, خيرا, xeeri. Da tafsiri ko mugu yogoyi. Lakin kinun ta hakama. Khutuba ɲana kama nga dabre soni kiɲan. A da tafsir ro ke stawsu kamma sire ɲa. A ken ti talabul wasiya ɲa. Mana tafsir lugawi ɲa ni. Ga tafsir ke bera kamma tafsir lugawi ɲa. Khasire. A ken ti a wureniya, an ga na ɲi ɲa, an ga na ɲi nuxudun xulla xumunu sere, a ɲaxen kamma. Nuxudun xulla xu muru sere ɲa nga tunanta i noxon Qur'an de na ti se xeeri yaxare ke kam. An ga na ɲi a ra yi muru sere ya ɲaxen kamma. A ra yi mure xeeri nga a ra yi be. Xo misale nga, ma daga ti sere noxo an ken da ŋo ɲaxe ke wo. Nan xawa walla aba. An ga ta an ke ma xeeri wasuye, xeeru ɲamariye, xeeri ye, ɲamuriye, xeeri golle wasuye mure yere. Nan xawi ɲaxe ke walla aba. An ke da ŋo ɲaxe ke ga ke golle bure be de berno ila axiri. An na famu. Bon, donc an ga na ɲi wasu murunu sere ya ɲaxen kamma, xeeri wasu mura ɲaxe ke, sere ke maxa. A yan pasu. Yo, a ke tafsir kundu, a giri do istawsa ke gere ala wazni istaf'ala. An na famu. A wure ga ɲaana talabul wasiya. Ma, luga nga ma ke ɲa fe. Yo, a xa sa, a xa sire ɲa. A xa ma nan ci. Fa innama hunna awanin. Allah fare jaabi sallallahu alaihi wasallam. A ti yaxaru ku. Awanin, mana guru ɲa ni indakum xa noxu. Yo. Mana gure mure na manne. Daga noxu do ri noxu tana ka ta sere be ma xa bana nga kayi. Allah ta bakka mi gana duŋa nda. Sere ra tari na noxu mi gana duŋa nda. Amma ɲa mana gure nga ba. Ma kempe. A su mana gure tuwa. Ala kamo. Nge na mana gure ke. Yo, anta nga mana gure ke tu. Mana gure na mana. An ke tini anda mu toxo ke mu xitama. Mana gure. Idan sere sunte mana gure tu. Ange to. Ha? Gajaŋu i ga sere be ni ragana. I ga na sere be raga gajaŋen ŋa. Mana gure yere mu yere ko na tara na prisonnier de guerre. I ga na sere be raga gajaŋen noxo ŋa. Mana gure ɲaana. Ma ke affaire. Mana gure liberté maxa. Liberté maxa. Yaxaren xa gi kinan kan noxo liberté maxa. Handa leftel noxo su fo mana garde duŋe muru kine. Donc a do mana gure kiten cumba. Ke ɲaana fare nga jaabi. Fa innama hunna awanin, mana guru ɲaani indakum xa noxo ŋa. Ma ken be ba, laysa tamlikuna minhunna shay'an ghayra dhalik. Fo tana marante ta xa maxa yaxaru ku ken bane falle. Illa ya'tina bi fahishatin. Mana gura kundangi en palani mana tana nguru. Sere nga ta kunanda an kan noxo ŋa. Aranta bakka an duŋe gafe. Aranta telle no fofo de berni an duŋe gafe. Ana mana tana nguru ken kama. Mana tana nanda ken kama xati. Ha? Harba ken da ŋa sa. Awre ni ken da ŋa sa. Ken da baga de. Harara ga te tele no kubane ma ga tanda nan daga ba. An xawa na lati ga nanti kedin xa baga. Yo an ga na yille ya da na ken xa kamma yi xadi. An na fotana muru no xay ba fo be Allah ga ba ken ɲa an da ŋa ba. Farini ga me ke wure ne ken ɲa ga ti. Laysa tamlikuna minhunna shay'an ghayra dhalik. Fotana maranten ta xa maxa yaxare. Ayo ki ke maranten ta amma. A koma kun kan tan maxa Allah kome ɲa. Illa an ya'tina bi fahishatin, ganta fi bane de. Yelli xa ga na ri gindindi. I ga na dabarindindi ti boneya. Mubayyinatin, dalile nga kama. Yani alayha bayyina. Fo bure na dabari alayha bayyina. Dalile nga kama, kembre ke danke yi ma da killen kina xay fotane. Ma kebe, ma kembe ba. Fa in fa'alna, gana ken dabari. Harinda ken dabari ya fahjuruhunna fil madaji. Soxora ken kitanden xotondo maxa. Soxora ke, a kitanden xotondo maxa. Sura ko tafsir ni ko yi maxa. Nge ko ni, nge ken ko na xurinda. Xarange ke ken noxo ŋa, korosi nde ke ken noxo xurinda. Nanta africain ni xaga maxa lullo ŋoɲi. Xanta ba xaga problème ni be noxo ŋa bara, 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 bara. Fo xa lullo ŋoɲi ya. Alhajru, a wure feti bane ta, comme yogonu kun ko sa famuna, non do non ta na ko sangu ya ɲankante. Non do non ta, ana ko sangu ya ɲankante. Harfiya ɲane, naw'u min al harfiya, a ganga danta fosiro. Aranti gajamunya. An ga dabar wuru fana be ta, surtout ku soni gara ken bange ke. An ga dabar wuru fana ke be ta, an ga ran cogora ga duran cembe fon karama ta yille ngana kara, har salam alaikum to wore na. Har salam alaikum. A jo aranti butte ɲa. Bi mana, an ga mula na fike be sirondi a tallambono. An ga ma mulli su a tallambono. Ba ke afe. Saxa ke kitande xotondi maxa. Sariya maqsadu ngani kebe ken dabari. Harfu ku batunde ke wara. Soninkara, sere ɲi xore an ga na saxu. Sere be ga ni kitte la an ga na tada ŋa ŋara. N ga da o ga de sefe be kamma ken ga me ɲeme, an ga tin terin kana, duro xota ni ŋari tranquille. Gujan duran cembe wo, gujan duran peyindi wo, bawo dukure lanke ke ngana gujan cembe, yaxare nge yan xara batte nge bana segendiri kammu ma. Gujan cembe wo, gujan ɲa kundu wo, kenne digamen ko ngi moxo ɲa Arabun xannen noxo ŋa. A fami moxo ke ngani kebe da, an na famu dagon xoton da ɲaxen. An na koyey nanti, an na famu aragante ɲa nan da yaxe yan xana ɲa nga da yugo a xotine. A na ken pama maxay. Ken ga na daga wuru filli sikke, haju ga na xoto maxay su, Alla yi ɲaani, a ra yi ɲaani, la ga na ɲi Alla kome gen su, a xa ga la sogo sagana ŋa, a ga tini wacca golle ke be i nta xa deberi. Ma ke a fe. Yo, yelli ke ɲeme ke da guja ke, an do xoto no ma xa, ama fo siro, ama fo siro. D'accord. Alla yi ti wacca ke an bane caxan koppe. Comme an ga wakili ke ay keta. An na famu. Am jere ke do suga saka saka bane ya fofon to na xanga daga, daga caxan. An na daga an kompole me wala na daga an lokille me nga sakano. An na talla xoto no ma xa kembre. Iyo. Wadribuhun. Xani katu, xanga tu ke, a fare nga dari timo ko ke be sasa. A wo ko fo sefe bane. A yi ngari sefe be. Ani kawandi ma ke be. Ma kawande ɲanta ban. Kawande ke wure na mane xa, an na haqilen. O ku Soninkara o ga xawa ken paser ni moxo be. An na jofande sara siru ngena sefana. Wa'iduhun. Bana ngara saxan ken kutu sere be a ga ma fo siro na xirina taxu ni na kawandi ke ɲan fo siro ne. La awreniya kembire an na sere sirun xiri i na a kawandi. I na sefada. O kubanŋe ladani ŋa a gange be kunŋa yaxaren palla ɲillandi. Sere sirun na xiri i na sefada. Kunŋa yaxaren palla ɲillandi fiye koy, a na ɲaga bara kini ndanga ke ŋa, a ga na kanu fi ke, parce que ŋa xata i mene tuna nanti, i ga ma ke ŋara so a ga na bono sere taxa tongu kindi. Wadribuhun, xani katu darban ghayr mubarrih, katu nde be ga fati fo jogindana. Katu nde be ga fati jogindana. Yo, suran pasare ŋona tan na katu ti kambo jo sare. Suran pasare, parce que nke muso ni nke wura raga yo, Alla yaxaren kata ti kambo jo sare kambo. Kambo jo sare, na katu te. Ken ken, xa sangara, xa xata ŋa ke. Wala la? Wala ta mo to ma xa katu ale. A to ma xa katu ale. Kambo jo sare ke, a wo so. Joginde na wutu minne. Bari, xa sigi di mbatte ke fo mani, barakallahu fik. Parce que an ga da bire nu kon xadan. Nke mabda be gi maxa xarangen noxo ŋa. N ga na ɲi fofo xaranŋa na fayina, illa a ga da kebe ko a ce, illa deberini kama. N ga na jigiti illa nta deberini ta, na famuna nan ta tinna maxa deberi. A tinna maxa deberi. An na katu, katunde be ga nta jogi, na do wutumina. Katunde be ga nta jogindi na xempene minna. Katunde be ga jogindi na wutumina. Wana be ga na katu ken ko ngi da birebe. An na mugu, an na fare nga di sen pasarinda. Parce que katu ndun ci foro xene fentaɲa. An ga to hadise nga ga ko la tadrib al wajh. Maxa katu giya. O ku Soninkara ni ken xiliman. Ada hetta bane. Giyan katunde Soninkara wona xiliman. Fenta. Fare, est-ce que fenta ndaga ten sariya? Fenta ndaga te fede. Giyandi. Yo, woni ke ɲa xil fenta. Yo, mi Allah fenta no kutana ya ko yo. Minna. Allah sere ko ngati Allah, ni Allah kire. Iti ndegere. Ay, fallen ke gomora ɲan. Ay, Allah. O ku xan na ngara fenta ke mo sa jiya. Yo, ko tiri timbande. An kana tiri kana. Timbande. O ku Soninkara, o ku be da kan ga timbande kengo. Kengo na gumande. Abe kengo. An ga na ni fasal ni ga ja kan kenda. Makati timbande, timbande kengo na gumande ɲa o ku ba. Fo bure ɲa ni ke. Yo, Gambia ko ya dine o. Muradin na do andanga, i ga dan kaba bakka fompo la mane ngan kata fo ko de kam. Parce que katunde an ke ɲimme maxa fenta o kuno ko. Katunde ju forge nay. Ma ja, amma ke ɲa go bere. A fenta bane. Fenta bane. O ku kun no ko kat fenta ke ngure fo fonta wure. I ga da ken kaba keta o. An ke bagade kebe ko ken go morinde. Ken go morinde. Bon, ken bire, nugu, o na ken ŋara. Muradi ne do yimme a keta gere ke joginde be ko sasa. Andi ken penta la mana yimme o ra ra ya hankal. Fenta ke yime de. A ra yaxin xara. La, غير مبرح. Jogindana ga fe. Joginde ke nodo ke ɲimme a na dabtul lay. Wona dabtul lay sariya ŋa. Fo be ga nta seren jogina na kuŋe da. Woro soron ŋori di soron penta, i di yaxun xara. Woro soron ŋori di soron penta, i di kanbon xoso. Kan katunde nta jogindi. Ken bire annabi ɲimme ŋa de fo na golle ke deberi ba. Ha? A ma le fo na deberi de. A ma le fo na deberi. Yo, n ga na ɲi ku diga ndambo ku ŋa, n ga na diga mu xabe ni sere be ni gin jabini bana bana. Allah kan na ide ɲi mu. Lemunu wa surtout lemunu ɲana xay. Fofo sere ndaga demu ba ta ta fofo torna. Ando katunde ŋa ma demu ta gella ɲa xello waxati ŋa. Xa ga na kiɲe rexe yogo ta, renmu ga sage ɲumini xa yi bane ta, lanta xa, lanta xa de wala. Jikku ɲanta. Nke ti xa da ŋa, ku be ni ga tini katunde ŋa sariya ŋa, i ga da ko wo ko i ra ti tini wajibi nke ɲa. Ma wajibi ɲa. Xa da mugu tuwana ga da ko nanti yaxare katunde wajibi. I tini mande, i tini a daga, mi tini mustahabu ɲa. I mi ti tini a daga bane ya. Ma ke ya fe. I ga ta daga bane, a wure na ŋa na deberi, ken ni ke, an ga ma deberi xa fonta xa. Ma ke ya fe ba. Jikku sire xa da ma na ken bire, n ga da tuna de jikku sire na ma ken xalle ke ka to, an na ke to. Ba ga to ko mari ni kun ko. Na. Yo, o yiri ni yaxaru ku xa murtiye ŋa, ŋa na ɲaŋa ti kata. O yiri ni xa murtiye ti ŋa kane. No, o be to continue, a xa xalle ke. Ba ŋa na ke ko bane soro kutini ya wala de yaxaru njambo. فإن أطعن لكم, yelli ga na xa batu. فلا تبغوا عليهن سبيلا, xa maxa kille muri maxa. A ɲaxe ŋa ŋa na ta wana, ta wana ti kura na ku. Xa na yile ti na ŋa dangini no ŋa ŋa jame ŋutu xa. Maxa ken debari. ألا إن لكم على نسائكم حقا. Haqqu ŋa xa maxa xa yaqu ku kamma. ولنسائكم عليكم حقا. Haqqi ŋa xa yaqu ku xa maxa xa kamma. فحقكم عليهن. Xa haqqi ŋa ni ke be kamma. ألا يوطئن فرشكم. I maxa sere su teyindi xa saxanin kamma. من تكرهون, sere be xa ga nta mulla. An ga nta sere su mulla, a ɲa yugo wo, a ɲa yaxare wo. Bawo yaxaru ɲogone fasixini ɲani kun ga kunda noxo, an ga na ta ɲaxene nta mulla katina lindi gira. Parce que lemnan bonondano ɲani. An fa muragano ndo sugano ndo dintimano ndo batarancoro. Nta mulla linkan noxo ŋa. Ma yugo ɲaga nta mulla linkan noxo parce que an ta taxuro xero sigire xeto, an ta digame do ga kongo. An ŋa xeɲani ke ŋa ɲaxen kamma. ولا يأذن, i ma haqin xa na xadi i kamma, i maxa duŋe في بيوتكم xa konpo ŋa لمن تكرهون, soro nda xa ga nta sere be ni mulla. ألا وحقهن عليكم, i xa haqin ŋa ni ke be xa kamma, أن تحسنوا إليهن, xa na n siro kattiya في كسوتهن, i fetu fatadin ŋa, وطعامهن, a di yigande. قوله، رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. A ga ti, عوان أي أسيرات. Mana guru ɲani. Xa ma famba. جمع عانية بالعين المهملة. Aynu ke duro ɲan de tombente, a na maxa ɲa ghaniya. وهي الأسيرة, mana guru ɲan. والعاني الأسير. شبه رسول الله صلى الله عليه وسلم المرأة. Alla faaren di yaxaren xawaranna ku في دخولها. Yaxare ke royen ŋa تحت حكم الزوج, kiina kiiten ŋuray. بالأسير, ti mana gure ɲa. Ko i ngar kun xara mo xombe. والضرب المبرح, katunde xa be ga jogindini, هو الشاق الشديد. An da famu, ken na katundu xoto xote ɲa, katunde be xote ŋa ni. An ga na ke xote mugu kundu, an na simma, ah ben c'est bien, il a bien précisé. Il n'a rien précisé. Anta an na simma na da diga me labando da ma. Ama har bani labanda da tallampinandi. Ga katunden xoto inda xoto imbala ko xakunda ŋa na do manne. Ando kitte ke sembe ɲa manga rono kebe anda yay. Kitte ke sembe. Kitte ke sembe. Anga rono kebe. Kitte ke sembe. Ah, d'accord. Kitte ke sembe ɲa ga na ɲi. Est-ce que sere be ga na ɲi wacca kitte ŋa a sembe ke? A ga na fenta lo sere ŋa. A ga, o na raga, par exemple, a ga a poids ŋa na 10 kilos ɲa. Masala. Yaxare go na 10 kilos muni. Mais yaxare go ŋa na 10 kilos le yaxitini. Donc, xotoye ke. A na tanke mbange, a ma na tanga kebe kata bange. Ah non? Anga kebe kata. Wala hada ngani am tida kada mulli suran pasare. Suran pasare nga suran kingana diga men ko, parce que xanne ke no kundunya. A ga na kongi ta ande sentina nduguta famu. الضرب الشاق nuran man, katulu xote. Alla nta, a ra nta xencene. A ra nta. Yugo an ga na wara siginte ŋa ɲime muma ke baka. Xa ga jan kota toxo inte ɲaana, ande sampa bane ta daga koma. C'est quelque chose qu'on ne peut pas. Ora fo-ani, لا يمكن انضباطه. A ra nta gemme. لا يمكن ضبطه وتركه أولى. Nke ke maxa. Kusu, amma hari yaxarnen cunnande. Fo be ga di mbarande yimme yimme, a ya fagene ke kun, parce que wanu ku yere sarti be kume. I tane ɲe wa kebe kutuba kanya folomane. Ke folomane happu namane. Tuwanu kusu tirindi, fuqahanu kusu su tirindi. Ke folomane happu namane. Kenya fagene yaxarin joginte geben toxo maxay. An ga na yaxaru ku tirindi. An ga na yaxaru ku tirindi. An na faamu? Yaxarin joginte be go maxa, ma ti jogi, to tugo gi yere. Mana gidi yaxare be yaxara ko mbage wono ko ganta ɲamane. A gabe. Parce que limada, lanna i ga ti, ken xade, a ga kebe kutu bakke a maxa gabo buru, hapunte. Lamu lingi lingi nga ke kitte nga, an ga la bolono lemine nga, lemine ko dira kitte nga, anta har ɲemena sababu ngebe, gebe, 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 hapu kebe xa ga ko mo sere surante préciser. A xa fare ngari yaxare ke be ɲi ngan mu ke hadise ke, bana hadise ke soxe ɲana kam. Xa hadise ke ala kulli hal Albani be sa tahsinun dabari. Fare mu foto no ko hadise ke, a ma ta kamanda nga dabari, a ma ta maxa dabari, a ta danga ta. An famu, maxa su kutu bakke. Donc, c'est que ke sunu do an, a ga kebe kutu bakke. Ken do na te fare de sirondi wala de bonondi, ken cafe yimme tono ngolew. Xa fuqahanu ku sembe ŋi ye usulun ku muɲani na digame bo bakka digame ken nan nawi xamara. An na faamu, a ga ri da ti a ta maxa su ga mulliya de, maxa su kutu bakke. Ke ɲa ni har xa noxo ke, le ga na sere be ga na ɲa ŋa ta fatene, an na debarni, an na duru xoto, an na tabibe ni mu, parce que taxassusun dun ko nu ŋa no, soro be ni ga ra xaranŋen debari sirinŋa, soit i na yaxare lemine ke anesthésie, an na faamu, i kulay jaten de debarni, calcul debarni ga kebe bakke, a do kante kebe bakke. Xaw banŋe labu, labu ni ku do banŋe labu ni ku. Fare ngare kebe ko Alla nta ken garanti. Alla nta. Iyo. وقوله صلى الله عليه وسلم: فلا تبغوا عليهن سبيلا، xa maxa kille muri maxa, أي لا تطلبوا طريقا، maxa kille muru yaxare ke maxa, تحتجون به عليهن، nga fuja kuta kamma ite. Xo ke ta ɲimme ko. Hara ga na duŋe nda ŋa, an ke na fere ken ke ɲa ta, an ga katta moxo be ta, bo, a na ɲi do sababu be batte ŋa, a ga na ko ŋeno xusu soro na xusille fo ko ŋa da xati. Ma ken be ba. وتؤذونهن، xa gi torono be hiti ken ŋa, والله أعلم. Ma ke a fe. Alla ga na famu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك. والحمد لله.